Wëllkomm an gudden Owend déi Hären an déi Dammen, déi no hei beim Showdown. An jo, dësen Owend hu mer erëm e wonnerschéine Match vun Enraged op der Tapéit. Judas Gaming géint Enraged, dat gëtt warscheinlech en, ech géif soen, e relativ amuséierende Match. Ech mengen, et ass elo net e fuerchtbar schwéiere Match fir Enraged, géif ech elo mol soen. An jo, bei eis ass och nach den de Pascal. Salut, salut. Ech sinn haut agesprongen fir ze kommentéieren bei dësem Enraged Judas Gaming Match. Jo Pascal, so mol, wat wat häls de hei vun Enraged géint Judas Gaming? Wéi gesäis de dat? Ech mengen, et ass wéi s de gesot hues, et gëtt en et gëtt op jidde Fall en entertaining Match, wann soss alt näischt ass. Mee Ech mengen net, dass Enraged elo fuerchtbar an d'Struewele kënnt. Jo, ech mengen du hues definitiv Recht. Ech mengen am Moment waarde mer drop, dass d'Leit kommen. Ech mengen ech mir misste vläit e puer Minutte waarden, wéi ech matkritt hunn, wär eventuell e bëssen eng Verspéidung sinn op Säite vun Enraged. Mee bon, ech mengen domadder kënne mer nach liewen. Ma jo. Ja, Kucke mer, wéi schnell, wéi schlëmm dass et gëtt. Den Owend jo nach den Elite-Match. Jo, hei um 9 Auer, um 9 Auer, fir déi, déi et nach net wëssen, ass den Elite-Match. Elite géint Get Good. Dat wäert e ganz interessante Match ginn. E relativ schwéiere Match fir béid Säiten. Ja. An do si mer richteg gespaant, wéi dat ausgeet. Wann ech elo misst tippen, also also wette géif ech elo net onbedéngt, awer wann ech misst tippen, géif. An do gesi mer schonn den Dark Dragon, deen erakënnt. Éischten Zeechen, dass et geschwë lass geet. An dat Dragon ass do. Äh, just fir als Info, dat heiten ass an e Beräich, wou äh, wou déi staark Mannschaften äh, just nach géintenee falen. An oh, lo sinn déi aner och scho mat gejoint. Naja. Voilà. Lo geschwë lass goen. Dann, äh, ja, ech denken, da si mer och net méi all ze wäit ewech lo. Se kéinten elo am Fong joinen, wa jiddereen do ass. Een, zwee, dräi, véier, ech meng, nee, 6 Stéck sinn do. Ah. Ja, da waarde mer drop, dass déi éischt joinen. Voilà, dann kucke ween wee mécht den éischte Schratt, ween ass äh, Sinn an nervös. ah, genau do ass den éischte Schratt vum JT. An kéint een An da vielleicht. An da gi mer och schon an den Spectate äh, an. Naja, maache mer dat. Judas Gaming ass nach net gejoint. Ah, elo sinn se do. Naja. Mol wéi dat lass geet. Éischten Kickoff geet Midoriya an der Richtung vun Enraged. Oh. Team mat enger éischter Aktioun do geblockt am Eck. Dark Dragon kritt vläicht nach Schoss op de Goal hin. Uff, de Jannemann just driwwer gesprong, Midoriya an. An do fält schonn den éischte Goal. Voilà, do ass schonn den éischte Goal. 19 Sekonne gespillt. Ech mengen, et gesäit een och definitiv direkt, dat ass e relativ klassen Ënnerscheed. No 19 Sekonnen hu mer nach net vill gesinn elo. Nee, nach net vill vum Ball lafe gesinn. De Ball ass nonstop an der oranger Hallschent. Oh, mir sinn awer elo schonn e bësse méi hin an hier. JT mat der nächster Aktioun. Kucke mer, wéi et do ausgeet. Geféierlech an schlecht Spill do. Ja, de KLMZ hätt do eventuell de Ball misse kréien. Ech mengen. Jo, ech mengen do ass, wann een de leschte Mann ass an spréngt een derlaanscht, da kann et scho mol zu esou Saache kommen. 2 zu 0 fir NH dann. 6 Sekonne si gespillt. Jo, ech mengen dat heiten kéint e laange Match ginn, deemno wéi vill Goler mer am Endeffekt gesinn. Mee mol ofwaarden. Mat der Demo, KLMZ net ganz erfreet doriwwer. Dragon, JT ass och domm. Schéin ofgewiert vum Yann de Mann. Jep, schéine Block do, genau op der richteger Plaz gewiescht. E klengen Double Commit hei. Ja. Mat 0 Boost vir, huet awer elo den Neckboost opgeraf. Mal wat doraus kënnt. Na, direkt de Konter vum JT an deen ass Ja. mengen ech an ja. KMZ do. Bësse wäit vir gewiescht. Ah, ech mengen hei gesäit ee ganz liicht, dass awer eventuell Judas Gaming an bëssi déiwem Waasser ass. Jo, sinn meng ech vläicht e bëssen aus hirer Comfort Zone hei eraus, wann. Ah, ech mengen et sinn net méi ganz vill Ekippen dobäi, déi eventuell kéinte mat Enraged locker mathalen. Ech mengen locker mathalen ass eng ass gutt gesot. Ech mengen net, dass mir iergendeen hunn, deen dee locker mathale kann. Ah, ech mengen mir hunn, mir hunn, mir hunn zwou Ekippen, dräi Ekippen, déi nach eventuell, wa se wierklech an enger Topform si, kéinte mathalen. Awer locker mathalen, wéi s de sees, natierlech. Ech mengen locker, ech mengen, dass iergendee locker bei Enraged ka mathalen. Ech weess net, ob mer dat erliewen an dësem Tournoi. Ja, ech mengen, leider ass déi Ekipp duerch Regelverstouss disqualifizéiert ginn. Ja, Triple Commit 11F, déi sinn net méi dobäi. Ja. Oh, hei gesi mer de Midoriya. An do ass en, ja. Da ass den 4-0 no zwou Minutten fir Enraged. Och do e bëssen e schlecht Positionnement beim Goal, e bësse wäit vum Potto ewech. Misst elo mol wëssen, wéi genau d'Spiller wierklech sech hei drop preparéiert hunn. Ech mengen, Se wosste géint ween se spillen. Ah, hei gesi mer schon de 5-0. Ganz schéine Schoss aus dem Eck do. Dark Dragon, deen do, deen do de Bounce liest an en op déi aner Säit an bei de Potto setzt. Schwéier ze halen, déi Saachen. Mee jo, dat ass eng, dat ass eng interessant Fro, fir ze wëssen, ob d'Leit elo géinge méi spillen, wann den Turnéier am gaangen ass. Vläicht och manner. A mat wei engem Mindset sinn hei d'Judas Gaming eragaangen? Mir wëssen et net genau. Mee ech mengen se waren sech schonn am Kloren, dass dat heiten eng éischter esou, jo, eng relativ komplizéiert Saach géif ginn. Mee se probéieren, ech mengen se. Se ginn sech do drun. Yann do op der richteger Plaz, just e bëssen onglécklech derlaanscht, onglécklech derlaanscht geflippt, mee wee kennt et net, den Backflip op der, am schlechte Moment. Genau. Dann si mer 6, 0. Ech mengen, vläicht gesi mer hei nach e Géigentreffer vu Judas Gaming. Oh, Enraged. KMZ do. Hei. JT nach als leschte Mann. Yann mat engem Schoss och derlaanscht. Den Dark, deen do all Zäit huet vun der Welt fir säin Dribbel ze man. Do erëm. Ja, liicht falsch Positionéierung vum KLMZ. Oh. Äh. Hätt direkt missen zeréckfueren. Den El Grumpy an den an de Yann déi net laanschtenee kommen op där doter Plaz. Voilà, an esou steet et 7, 0 no 3 Minutten. Gesi mer gesi mer elo villäicht nach de Géigendol de Géigegol vu Judas? Déi wëssen et net. Op jidde Fall nach am Spill. Ja. Schoss vum Midoriya geet liicht laanscht. Pass an d'Mëtt, onglécklech, onglécklech gesprongen. Waart vill ze laang ier en op de Ball geet. En spillt sech Enrage en spillt en spillt sech selwer vläicht elo net méi ganz ganz esou ganz esou an der Partie wéi se wéi se um Ufank waren. Grumpy do gëtt de Ball un den Dark Dragon praktesch eriwwer. Do gesäit een d'Aktiounen, Bäll déi einfach oniwwerluet no vir gespillt ginn. Natierlech géint Enraged riskéiers de do ganz schnell mol e Géigegol ze kréien an deene Momenter. An do Feelpass. Ja, do erëm de Ball e bëssen ouni Zil an Richtung Mëtt geschoss, gehofft dass keen do wier an Gloria hat dat gutt gelies. Voilà, 8-0 no 4 Minutten. Ech mengen dat heiten kënne mer definitiv scho soen, Enraged huet deen heiten. Match gewonnen. Mol ofwaarden, wéi d'Motivatioun bei Judas Gaming ass. Judas Gaming steet elo fir den zweete Match. Ech mengen, deen heiten hu se och schonn an hirem Kapp sou gutt wéi ofgeschriwwen. Dragon do enke drun vläit, nee? JT eriwwer. Dark Dragon. An do mat den 9-0 an ech menge lo lo ass de Sak méi wéi zou. Oh, ech mengen dee Sak dee war schonn zou virun 3 Minutten. Natierlech, natierlech. Effektiv, ech hoffen dass dass Enraged elo och vläit net grad nach 5 Goler schéisst, dass mer hei net nach eng zwou Minutten hei sëtzen Replays ze kucken. Wann e puer schéiner dobäi sinn, dann wënnt der schwéier schwéiere Meister. Ja, Enraged ëmmer nach ëmmer nach Pressure. Loossen do Judas Gaming keen keen Abléck Zäit fir sech z'erblosen. Judas Gaming lo den oppene Goal bei Enraged. Leider keen drun fir deen ze verwandelen. An hei eventuell lo nach den 10 0. Äh, nee. 10 0 zum Ofschloss, dann awer net. Vielleicht 9 1 zum Wie weess. Oder vläit awer nach den 10 0. Si halen de Ball op jidde Fall an der Luut. Ah, an do ass et fäerdeg. Éischte Match 9 0 fir Enraged. Ähm, jo, ech mengen dat ass elo näischt, äh, wou mer elo net domadder gerechent hätten, awer mol ofwaarden, wéi den zweete Match ass an dann, äh, dann gesi mer weider. Naja, das äh, op jeden Fall war et lo bësse méi laang ginn mat 9 Goaler. Mol mol op jidderee ready gëtt. Da waarde mer nach op de Kalemen Z. Och Zäitspill fir fir de Géigner villäicht e bëssen aus der Partie ze kréien. Fir e bëssi nervös ze maachen, genau. Yeah. Hei gëtt mat allen Tricker gespillt. Sou, hei op der neier Map esouguer. Ech hoffen, dir hutt äre Sonnebrëll agepak. Jo, ma se haten jo elo am leschten Update haten se d'Gamma mengen ech e bëssi erofgestellt vun der Map. Se war halt relativ Héich agestallt op dëser Map hei. An lo gi mer an déi zweet Partie. Naja. Ustouss direkt hei. De Yann elo dës Kéier vill méi aggressiv wéi am éischte Match. Direkt, ja, effektiv. Direkt drun, direkt drun. Ech hunn nach e klengen, eng kleng Bespriechung gehat zwëschent den, zwëschent de Matcher. Sech e bëssen, sech e bëssen ze sammelen, mee och do. An do de Bump vum JT huet den defensive Spiller ofgewiert, wann ech dat richteg gesinn hunn. Vun deenen. Ah nee, dat ass de Jannemann, dee an den El Grumpy gerannt ass. Jo, bon, dat, ne, Feelkommunikatioun op der Säit vun Judas Gaming. 4 zum 1, 0 no 15 Sekonne fir Enraged. Naja. KMZ probéiert no vir. Gëtt dann 50-50. Geblockt vum KLMZ. Hat schon dir awer Jannemann do geféierlech. Vum Jannemann. Geféierlech, mee keen do. JT gëtt do ëmspillt vum KLMZ. An de Ball lo e bësse méi e bësse méi ronderëm ënnerwee wéi an der éischte Match. JT do mat, ech weess net genau wat do geschitt ass, wien huet en huet en iergendwéi eragedréit. Ah, den Ale Grumpy huet sech an de Goal gestallt an duerno huet en net méi bougéiert do. JT do. Jo, den JT do mat vläicht och mat deem bëssen onerwaartene Redirect laanscht den Al Grumpy, deen deen elo net méi vill net méi vill ze maachen hat. Ja, genau dat, jo. War eng wonnerschéi Pass, leider flitt do, ech mengen et war de Midoriya do laanscht, he? Ja. Passspill bei Enraged haut. Enraged zwee Stéck do laanscht geflunn. Net sou, net sou on point wéi een dat gewinnt ass. Jo, mä ech géif soen, den éischte Match huet elo schonn e bëssen d'Schranken zougemaach am Kapp. Ech mengen, et ass 3, 0, eng Minutt 14 Sekonne gespillt. Och do erëm absolut ze vill Lächer am Defensivspill bei Judas Gaming. Gesäit een einfach Judas Gaming, ech mengen. An de leschte Matcher huet ee gesinn, dass eng gewësse gutt Kommunikatioun do ass, mee hei, ech mengen, hei feelt d'Kommunikatioun ganz staark, wéi een och hei erëm gesäit fir de 4, 0. Jo, JT do komplett. Se haten hei vill Zäit op ze reagéieren. Deen dee conteste geet. JT nach mam Flip Reset, nëmme fir fir Stilpunkte géing ech soen. Méi wéi wéi eis nicht. 4, 0 fir Enraged an et sinn nach 3 an eng hallef Minutt ze spillen. So. Ass op den Dark Dragon an och do de Goal erëm hanne wäit opstoe gelooss den JT. Jo, ech mengen vill ze soe gëtt et net dozou. Et wäert sech bëssi sou elo hei weider entwéckelen. Mir gesinn hei eng Repetitioun vum éischte Match. Gutt gesaved vum Jannemann an dëser Aktioun. Hei och den KMZ gutt. Lo haten se d'Chance. Scheiss an se rennen aneneen, se loossen sech net genuch Plaz, se schwätzen net mateneen. Se falen do falen do effektiv iwwerteneen. Jo, dat wär definitiv de 5 eent gewiescht, war keen do vun Enraged, mee voilà, Chance leider net genotzt. Och do, de Yann steet am Goal. Jo, ech hunn elo net gesinn, ob hien eng Beweegung gemaach huet. War en Disconnect oder? Ech stoung do ze waarden, mee ech mengen, e war einfach ze lues, fir do nach drun ze kommen. Jo, an e wosst, datt en do net méi géif drukommen an ass einfach stoe bliwwen. Leider schued, datt deen ee Goal do net eragaangen ass vun. The Leaking Brains, äh, sorry, vun Judas Gaming. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Äh, eventuell kéinten en äh, klenge Motivatiounsschub ginn, mee bon. Bon, mir gesi elo mol, ob mer nach hei vläicht nach de Géigentreffer vun Judas Gaming gesinn. Am Moment sinn se ënner ënner Drock an do fält 7 un. Ja, den Dark Dragon mécht hinnen net einfach. En. Spillt do 3 Leit vun hinnen déi am déi am Eck stinn. Bon wann de Goal opsteet dann brauch nëmmen een de Kapp dohinner ze halen. Ja dat hu mer bis dato nach net esou gesi vu Judas Gaming, dass d'Defensiv esou vill Lächer huet. Mengen déi lescht Matcher vu Judas Gaming waren net all ze schlecht a relativ staark schonn deelweis. Mee gutt. Spillen se villäicht dann och e bëssen ze ze wäit iwwert hirer eegener iwwert hirer eegener Leeschtungsgrenz souzesoen. Jo, normalerweis géif een dat jo uspornen fir extra gutt ze spillen oder extra ze performen oder sou, mee Hei gesäit een éischter, datt et relativ de Contraire ass, datt se misse ganz vill. Do gesi mer elo de Géigentreffer, nee den Dark Dragon deen hëlt deen nach mat eriwwer. Assuréiert dat ganz locker. E Pass vum Midoriya op de KLMZ. De Ball enk aus dem Eck, kee weess et. Kee gräift un, den Dark Dragon huet d'Zäit vun der Welt. Huet all Zäit dofir. Erëm geféierleche Schoss vum JT, KLMZ nach dazwëschen. Och elo de Goal steet erëm praktesch op. Jo, an hei gesäit een erëm, dass dass einfach keng Beweegung do. D'Rotatioun déi klappt net esou wéi se soll, mee ech mengen Se wëssen an hirem Kapp einfach schonn, ier se an déi Matcher eragaange sinn, datt et quasi e groussen Opwiermungsmatch ass, eng grouss Opwiermungsserie. Jo, dat ass elo mat och natierlech mat Triple Committee, déi elo eraus sinn, dauert fir den Rage méi laang bis dass elo op déi op déi Ekippen oh, treffen. An do ass en! Do gesi mer den 1-0, den 1-0, den 8-1, Géigentreffer vun deem mer geschwat hunn, do eng eng Feelpass vum Dark Dragon. Ja, den Dark Dragon huet do schlecht reagéiert. De Midoriya, dee vun dee vun direkt zwee Leit do. Ja, mee do muss ech soen, dat war eng gutt Reaktioun vun Judas Gaming, wéi se reagéiert hunn an. Jo, absolut dat richtegt do gemaach, den Midoriya aus dem Spill geholl, vum Dark Dragon senger Pass profitéiert. Mee hei an der Defense gesäit een einfach. An der Defense gesi mer, dass et net esou klappt wéi et sollt. Och do erëm zwee Leit um Ball, um drécken sech géigesäiteg ewech. Schonn erëm. Schonn erëm, souzesoen, jo. An den KLMZ, deen huet d'Reaktioun net fir direkt an d'Lut ze goen, fir de Ball ze saven. 9 eent, 55 Sekonnen nach ze spillen, den zweete Match ass um gaangen. An mol ofwaarden, wéi vill Goler mer nach gesi vun Enraged. Majo, lescht Minutt, lescht Dräivéierelsminutt am gaangen. Kucke mer mol, wat elo nach, mer elo nach kréien. Hei Dragon probéiert net ze kommen. Doria e bëssen ze lues fir deen eranzeman. Lo erëm hallefwegs open Goal vun. Gutt probéiert vum Jandemann. Dark Dragon deen do op Zack war fir deen fir deen ze halen. Lo erëm zu 2 hei op de Ball. Den Double commit genau. Mee dohier schlecht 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 yep. De KLMZ schlecht probéiert. Bessen bessen d'Nerven duerchgaang. Jo ech jo ka sinn dass et effektiv sinn dass d'Nerven do net méi matspillen. An do hu mer den. Ass Den zweete Match ass scho fäerdeg. Ja, da gi mir da lo villäicht an drëtten a villäicht leschte Match. Ech géif soen wahrscheinlech drëtten a leschte Match. Wahrscheinlech, aus den Erfahrungswäerter vun den leschten zwee Matcher. Voilà, dann waarde mer just nach of, dass d'Map gewiesselt gëtt op den drëtte Choix. Jo, kënne mer d'Sonnebrëll alleguerten erëm ausdoen. Ja, effektiv. Also ech perséinlech hunn déi Map guer net gär. Se ass liicht liicht besser ginn wéi se war bei Release, mee ech hunn nach ëmmer keen. Ech hunn nach Problemer, ech hunn virun allem Problemer heiansdo déi orange Spiller ze gesinn, wann s de op der anerer Säit vum Terrain bass. Dat ass alles iergendwéi hell op hell. Ja, genau dat, ja. Ja, Enraged joinen schon. Julius Gaming och dran. Kann mir spectaten. Da kucken wir mol, wat eis den drëtte Match bréngt. Genau, genau, genau. Wéi gewënnt de Kickoff? Den JT ah. huet e starke Kickoff gewënnt en och direkt. An méi sicher den éischte Goal, dee fält. Dat gëtt äh, den éischte Goal. Wierklech e starke Kickoff do vum JT, deen absolut äh, Das Gaming hat ja, absolut keng Äntwert do drop. JT huet wierklech en extrem starke Kickoff. An äh, do mengen ech op Säite vun äh, Judas Gaming net ganz vill fir sech géint deen ze wieren. Hei erëm uff e wonnerschéin wonnerschéine Goal vum Dark Dragon. Dark Dragon hei mam, mam liichtesten Touch fir just de Ball an déi richteg Richtung ze guidéieren. Da muss ee ganz éierlech soen, et war e super Schoss. Super Redirect vun der Mauer gelies, direkt an de Goal. Net vill besser wéi dat. JT erëm hei mam Kickoff. Jo, Grumpy ëmspillt do vläicht den JT, kéint do eng Kéier sprangen. Ass kee Boost do beim El Grumpy, ass näischt ze man. An do ass de Ball och scho rëm op der orange Säit. Jan de Mann, dee muss elo hei. Muss lo hei clearen, cleart en do erop op d'Mauer op den JT. Clear gewann. Elo eng kleng Attack hei vum Grumpy. Chance elo hei. En hat probéiert Pass ze maachen op de Jandemann, déi och bal ukomm wär. HLMZ an El Grumpy do net an der beschter Positioun fir ze fänken. JT mat der Pass. Do de Flip Reset kritt. Eng mécht eng Pass op KMZ. Direkt an d'Attack iwwer. Mal man 3-0. Och do. Voilà. 3-0, äh, eng Minut gespillt. Ähm, Judas Gaming äh, deet sech nach ëmmer schwéier an der Defense. Ähm, ja, ech mengen, äh, Och wann et keng super genial Goaler sinn, ausser den 2-0 vum Dark Dragon, dee war wierklech extrem schwéier ze virauszegesinn an ze halen, mee awer war vill Goaler dobäi wou wou een normalerweis locker kéint halen, mee ech mengen. Et sinn absolut vill vill haltbar Goaler dobäi gewiescht. Do zum Beispill, Wéi deen do zum Beispill. Dat do war eng e gutt Beispill. Ja, da gesäit een et, dat ass eng Feelkommunikatioun bei hinnen. Den een. Do falen se iwwerteneen, schéissen sech nach selwer eran iergendwéi. Voilà, genau. Ech mengen, Kommunikatioun ass net do wierklech, géif ee mengen. Och wann d'Kommunikatioun ass, dass vläicht och e bëssen, sinn vläicht och e bëssen d'Nerven déi matginn, e bëssen d'Nervositéit géint, géint Enraged ze spillen. Dass de scho weess, dass all Feeler, dass all Feeler kann zum Gol féieren, wéi elo grad. Ja, Bass vläicht effektiv. nach méi nervös. Dark Dragon do probéiert den Double Touch, gëtt geblockt an JT direkt hannendrun. Du kanns och net vill man, den Defense war gutt am u sech, well war ebe keng Chance dass dee lo net erausgeflunn ass. Voilà, d'Defense war an deem heite Fall wierklech net schlecht, mee bon, hätt en de Pressball kritt an der Defense, dann wär de Ball och schéi rausgeflunn. Hei rëm Backboard, mee do gutt reagéiert vum KLMZ. Muss schon een un der Mauer sinn fir den do ofzefänken. An Double Touch net hikritt vum JT war dat mengen ech he? Jep, JT uewen un der Mauer war da bëssen bëssen derlaanscht geflunn. Elo hei de Ball zeréckgepasst vum Midoriya. Hëlt en direkt eriwwer an den Dark Dragon war Dark Dragon war ready awer net ready genuch fir fir sou eng fest Pass. Ja. Klenge Misplay vum Midoriya do, war mech bal erëm eng Chance gehat fir Judas Gaming. Midoriya ass meng ech am gaang géint säin Team ze spillen. Ja, ech Mécht weess dat elo Passen no net. hannen. Ja. Mécht dat Passen no hannen. Effektiv huet et e bëssi komesch ausgesinn, mee nevertheless. Oh, hei elo de KLMZ mat der Chance. Voilà, tiptop. 5 eent. Gesäit een awer eng eng gewësse Steigerung bei Judas Gaming, wann een déi 3 Matcher elo kuckt. Ech mengen dat heiten ass dee fréisten Géigegol wou se bis dato geschoss hu géint Enraged an jo ech mengen ass elo net onbedéngt onverdéngt, mä Ech mengen däin Rage huet och e bëssi elo nogelooss, du gesäis et ass net esou eng super Aggressivitéit do. Si probéieren hei éischter elo e bëssi an Unterhaltung ze maachen an Trickshots ze bréngen, wéi einfach mat der mam Kapp duerch d'Mauer. Wéi elo hei den, wéi elo hei all Goal probéieren ze huelen, jo. Mä schéin Passspill do iwwer 3 Leit, Smack eriwwer. Ass meng eriwwer op den JT, zeréck op den Dark Dragon an dann Schoss dee vum Yann do net gehale war. Ja ech mengen et ass schwéier virauszegesinn, wann s de net géint esou Géigner de ganz Zäite spills, dann ass et och ganz schwéier ze liesen wéi eng Ekipp wéi Enraged hir Bäll unhëlt a passt. Also ech mengen. Ja also hei ass elo dass hei ass och kee Match fir Judas Gaming fir sech schlecht ze fillen duerno. Et ass kaum eng Ekipp déi hei iwwerhaapt eng Chance hätt géint Enraged. An dowéinst wann een et halt net gewinnt ass géint esou Ekippen ze spillen. An hei vum Dark Dragon de 5, 0 ouni wierklech Defense mat engem jo. Ech weess net ob een dat scho wierklech Double Touch kann nennen. Et war halt Ja, en et war, Double Touch, mee. et war vun der, vun der Mauer ofkomm. Jo, ja, muss een sech absolut net, äh, net schumme wéinst deem Match, well Nee, dat ass, absolutely äh, not, äh, géif ech elo mol behaapten. ja. Ech Also mengen, ech, ech géing et als eng, als, als Léiergeld gesinn, souzesoen. Jo, effektiv. Vun esou engem Mutsch muss een halt, Match muss een halt léieren an An da vläicht och nach eng Kéier den, gesinn. de Replay zeréckkucken, bësse kucken, wou, wou d'Lächer leien, wou Voilà, d'Feeler genau hierkommen, dat. sech dann opgrond dovunner probéieren ze verbesseren. Elo ass et d'Fro, bleift et beim Brasil oder bleift et net beim Anscheinend net. Brasil? Den Midoriya, deen deen eis de Brasil net ver no engem Pinch vum Dark Dragon do aus dem Eck. Jo, 8 1, 9 Minutte spillen, Enraged huet dat heiten an der Täsch. Ech menge vill vill weider gëtt net ze soen. Nee, kucke mer mol wat mer nach elo vu Goler vu béide Säite villäicht nach gesinn. Jurek geet do fir den Double Touch, wënnt och nach de Fifty-Fifty. Do d'Defense war, d'Defense war do, mee dat ass einfach, ass einfach Pech wann s de ze héich spréngs, geet een do ënnendrënner derduerch. Ja, ech mengen de Midoriya huet och do. Halt den, den technesche Virdeel gehat, mam Auto säitlech op de Buedem erofgedréckt an den El Grumpy war just do fir en frontal ze huelen. Dat Drangdong gesäit seng Chance. An dat ass den 10 eent. Jo, ech mengen elo ass e bëssen d'Loft och eraus bei Judas Gaming do. Jan deen nach probéiert e Flip do drop ze kréien. Jo, et ass wéi s de sees, d'Loft ass mengen ech eraus, et sinn nach 42 Sekonnen ze spillen, 10 eent. Also ech an Judas Gaming hirer Plaz hätt och elo wahrscheinlech ganz schwéier hei nach eng Restmotivatioun opzeruffen. A wie weess wéi se sech an der an der an der Loser Bracket schloen. Villäicht gesi mer do nach e puer wahrscheinlech gesi mer do nach e puer gutt Matcher vun deenen well mir awer och nach Ekippen do hunn déi gutt spillen op hirem Niveau. Gesi mer do wahrscheinlech och nach e puer gutt Matcher. Genau. An 11 eent. Ech se probéieren awer nach ëmmer de Ball rauszekréien. Ah, hei leider Gottes. Den, den Dark Dragon mécht et do, mécht et do zou an de kuerzen Eck. Och keng Chance. Den El Grumpy hätt net esou laang dierfen do waarden, direkt un de Ball. Jan, deen och e bëssen wäit ewech vum, vum Potto do stoung. 11 Sekonnen ze spillen, 12 eent. Geschwënn huet Judas Gaming et hannert sech an kënnen hire Feierowend relax genéissen. Naja, en Rage och. Ja, nach den, genau. den 13 eent fir, fir den Ofschloss. Genau. Voilà, dat war ech mengen dat war genau ja. sou wéi mer dat och halt äh, virausgesot haten. Enraged hëlt dat heiten äh, ouni wierklech Ustrengung an äh, vu menger Säit aus gëtt et net méi ganz vill dozou ze soen. Äh, ech mengen äh, äh, um 9 Auer däerf der net verpassen, e Match géint äh, Elite géint Get Good, dat gëtt en, en, géif ech scho bal soen, en Highlight-Match kéint et ginn, wann d'Spiller Gëtt op jidde Fall eng knapp Saach. Gëtt op jidde Fall eng knapp Saach, géing ech mengen. Ja, ech hoffen, du bass gutt drop. Dat gesi mer, dat gesi mer herno um Terrain. Pascal, nach iergendeppes zu deem heite Match ze soen? Wann net, dann géife mer dat heite elo ofschléissen. Ech soe vu menger Säit aus elo mol, jo, bis geschwënn an, jo, vill Spaass! Jo, fir mech ass et dat och gewiescht, dann maa mer zou.